Юлдыбай авыл биләмәһенә караган Хатлык авылы халкы мәдәният усагын ремонтлау буенча күп мөрәҗәгать иттеләр. Уларның һүҙен йыкмаенча, быел яңа мәдәният үҙәгенә нигеҙ һалыу эштәре башланды. Яңы төҙөләсәк бинала авыл клубы, китапхана һәм фельдшер-акушерлык пункты булдырыласаҡ. Бүгенге эш сәфәренең һуңғы нөктәһе дип әйтһәк дөрөҫ булыр. Ошо беҙ хәҙер әлеге моментта Хатлык ауылында, Күгәрсен районы Хатлык ауылында, минең тыуған ауылымда һәм шуға миңә икеләтә күңелле, тулҡынлы ла. Ошо урында минең артымда мәктәп була торған ине. Был мәктәпте мин 1-нче кластан 4-нче классҡа тиклем уҡып сыҡтым. Һәм ошо урында ауыл хужалығын ҡарау программаһы буйынса мәҙәни үҙәк булдырыласаҡ. Менә хәҙерге ваҡытта фундамент эштәре тамамланған. Был бинала инде библиотека, клуб һәм ФАП буласаҡ. Әлбиттә, был беҙҙең ҙур булмаған ауыл өсөн ысынлап та мәҙәни үҙәккә әйләнеп китер тип ышанабыҙ. Йылда төрлө ауылдарҙа матур саралар уҙғарылып тора. Мәҫәлән, былтыр әйтеп үткәнемсә, Мыраҡ ауылында ауыл көнө, ауыл байрамы ойошторолдо һәм электән онотолоп бөтмәгән һаман да беҙҙең һаумыһығыҙ ауылдаштар байрамдары, шулай уҡ шәжәрә байрамдары, ысынлап та улар үткәрелеп килә һәм 15 июнь көнө беҙҙең Юлдыбай ауылы биләмәһенә ҡараған 7 ауыл өсөн ҙур байрам уҙғарыласаҡ. Инде ул Морадым һәм Хатлык араһындағы, арауыҡтағы бер майҙанда буласаҡ, Ялпы урман исемле майҙанда уҙғарыласаҡ. Был бик ҡыҙыҡлы конкурста һәм бөтә туғандарҙы, ауылдаштарҙы берләштерә торған сара. Моңдар ҡайтһын ауылға тип атала. Һәм был конкурстың положениелары бүгенге көндә бөтә интернет селтәрендә һәм мәғлүмәт сараларында бар. Бөтәһе лә теләгән, йырлай белгән, йырларға яратҡан беҙҙең ауылдаштарыбыҙ, күрше ауылдан килгән кешеләр ҡатнаша ала һәм был конкурста еңеп сығыусы үҙенең яратҡан күренекле Башҡортостандың артистары менән бергә бер сәхнәлә, ҙур сәхнәлә сығыш яһарға мөмкинселектәре буласаҡ.